السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي يهدي من يشاء ويضل من يشاء. والصلاة والسلام على سيد الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقتهم إلى يوم الجزاء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبالفتح يا فتاح عجل تكرما، وبالعلم نور يا عليم قلوبنا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم صلنا بمن يوصلنا إليك واجمعنا بمن يجمعنا عليك ويسر لنا من الأعمال الصالحة ما يوجب لنا الزلفى لديك. آمين يا رب العالمين. Yang sama-sama kita hormati dan yang kita cintai, para habaib, para dzurriyyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus yang kita hormati dan yang kita cintai, Guru Muhammad Ilmi dan Tuan Guru Haji Muhammad Hairani. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan usianya, dikabulkan semua hajatnya, dan mudah-mudahan majelis beliau selalu mendapat curahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapat pandangan Rasulullah, pandangan aulia wassalihin. Alhamdulillah, pada ini malam kita semua dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis ilmu, di majelis ibadah. Mudah-mudahan kita semua dikasih Allah niat yang baik, niat yang ikhlas, dan mudah-mudahan kita semua bisa istiqomah dalam ibadah. Dan mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada ini malam adalah penutupan sementara, ya kah. Insya Allah kena ada waktu kita sambung lagi di habis bulan Ramadan, di bulan Syawal. Insya Allah kita berniat akan kembali lagi di majelis ini. Dan kita doakan guru kita bersama, besok beliau akan melaksanakan ibadah umrah. Mudahan beliau dimudahkan segala urusannya, diselamatkan dalam perjalanannya. Mudah-mudahan beliau bisa melaksanakan ibadah dengan sempurna, mencapai umrah yang makbulah. Dan kita minta kepada beliau, mudah-mudahan kita semua akan disampaikan ke sana juga, melaksanakan ibadah umrah dan akan menjadi tamunya Allah. Dan mudah-mudahan kita sampai ke sana, ziarah ke makam Nabi sebagai tamunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian kita menyambung sambungan kitab Yang bulan semalam halaman 4 ya lah. قال المصنف رضي الله عنه ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. ثم الصلاة على الرسول المصطفى والآل مع صحب وتبع ولا. Artinya, kemudian rahmat Allah selalu terlimpah kepada Rasulnya yang terpilih. Nah, ini hebatnya Nabi kita senantiasa mendapat curahan rahmat daripada Allah. Allah Ta'ala bersalawat kepada Rasulullah. Para malaikat pun bersalawat kepada Rasulullah. Rasulullah didoakan Tuhan selalu mendapat curahan rahmat. Kata ulama, Rasulullah itu gudangnya rahmat, sumbernya rahmat. Ainur rahmah, Nabi Muhammad tu gudangnya rahmat. Kita sebagai umat sangat senang hati punya Nabi. Nabi itu namanya Ainur Rahmah, induknya rahmat, sumbernya rahmat. Malaikat pun bersalawat, Allah Ta'ala pun bersalawat kepada Nabi. Nah, kita pun sebagai hamba, sebagai umat, kalau pina bosan-bosan memuji Tuhan, alih pulang kita tu memuji Rasulullah. Kenapa Rasulullah tu jadi dipuji? Sebab kita yakin makhluk yang paling mulia, makhluk yang disempurnakan Allah adalah Nabi kita. Mudahan hati kita tambah gembira, tambah senang. Jadi kalau bisa pikiran kita, hati kita perhatian kepada Allah, perhatian kepada Nabi. Apabila mau perhatiannya ke Allah, ke Nabi, hasilnya lapang, hasilnya tenang, ya kah? Tentu jalannya supaya kenal dengan Allah, kenal dengan Nabi, harus lewat ilmu, ya kah? Allah mengatakan, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Hai urang nang baiman, engkau, hati engkau, ikam perhatikanlah Allah sebagai Tuhan. "Wa'lamu anna fikum Rasulullah," dan ikam merasakan bahwa Rasulullah itu kada jauh. Nah, mudahan hati kita pinandu lawan Nabi, cinta dengan Nabi. Tentu tanda orang cinta pinandu lawan Nabi, selalu lidahnya kada henti-hentinya, kada putus-putusnya adalah bersalawat. Nah, paling sedikit salawat tu kita baca dalam sehari semalaman 300 kali. Itu paling sedikit. Kalau banyak, kadada inggannya, kadada batasnya, ya kah? Kemudian rahmat Allah Ta'ala tadi terlimpah lagi kepada keluarga Nabi, anak cucu Nabi. Nah, jadi anak cucu Nabi ini hebat karena dapat salawat dari Tuhan. Sabab anak cucu Nabi ini mengandung tetesan darah Rasulullah. Nah, sucinya asli, Kalau kita ni bubuhan amang, Sutinya ni mandatang. Kalau Habib ni asli Sutinya, ya kah? Lalu dalam kitab Habib Abdullah Al-Haddad, tanda kasampurnaan kita cinta lawan Nabi, kita tu mencintai anak cucu Nabi. Mengandung kalimat zikir diawali dengan kalimat Allahumma. Kalau bisa waktu kita membaca kalimat Allahumma tu ingat dengan Tuhan. Sabab makna Allahumma, wahai Tuhan kami. Nah, kalau bisa waktu Allahumma tu hati kita kepada Tuhan. Allah melihat, Allah mengetahui. Sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, kita rasakan bahwa Nabi Muhammad tu sidin kada mati. Mendangarlah Nabi itu bacaan apapun nang kita baca. Nah, sama kita wahini handak ke Makkah, tahu isi habar di Makkah tu cepat ja wahini dengan ada lewat HP, ya kah? Kita pun lawan Rasulullah tu kada jauh. Rasulullah tu kada mati, hanya pindah alam ja sidin. Dari alam dunia pindah kepada alam barzah. Alam barzah itu luas pada alam dunia. Pian lamun rasa kada percaya, cobai mati. Ha, ya kah? Luas alam barzah itu, ya kah? Dan kalau bisa waktu kita membaca salawat tu bagus kita baharum-harum. Sapui minyak wangi awak kita, ya kah? Atau kita manimbun kayu garu, atau kita andaki kambang-kambang nang harum. Karena ni maundang malaikat. Rasulullah hadirlah, Rasulullah tu datanglah. Tapi sayang, mata kita ni masih picak, lalu kada tambus, lalu kada melihat. Jar Syekh Samman Al-Madani, "Idza shallaita 'alan nabi, lahiz annahu huwal musalli." Adab ikam membaca salawat, rasakan bahwa Nabilah, nur Nabi itulah yang membaca salawat. Hakikatnya, ya kah? Bukan kita nang membaca, tetapi nur nang ada misra di awak kita nitu nang membaca. Nah, kalau parasa kita nitu nang membaca, kita kadada rasa lapah, kadada rasa uyuh, ya kah? Berapa ja jumlah salawat nang kita baca, rasa lezat, rasa manis. Nah, jadi kita tu baamal kada penting banyak, yang penting bagusnya. Ingin amal itu bagus, harus melewat adab. Jadi bacaannya jangan salah, tampat kita membaca harus bersih, kita membaca salawatnya pulang dalam keadaan suci. Nah, ya lah. Kita ingin bacaan itu terasa manis, terasa manfaat. Apabila baamal baibadat terasa manis, terasa lezat, kita di situ bisa istiqomah. Kawa rutin, kawa tu tugul. Nang akibat kada tugul tu nya kada merasakan manisnya. Nah, ya. Dan kita harus sadar, aku ni sedang bersalawat, tentu aku ni sedang dihadapi Nabi, dan aku sedang berhadapan dengan Nabi. Aku berzikir, sedang menyebut Allah, aku sedang di hadapan Tuhan. Nah, mudahan kita bisa semacam itu ya kah. Apabila baamal baibadat kada tarasa manis, kada tarasa lezat, nah tu kita masih banyak kekurangan. Nah, bisa hati kita ni masih banyak penyakit, penyakit sombong, penyakit pahirian, termasuk penyakit paanggapan. Nah, ya kah. Bisa jua penyebab kita baamal baibadat kada merasa lezat akibat makan minum kita banyak nang subhat. Kita banyak bausaha ni kada bailmu, asal kolehan duit ja, nang nyata dapat duit dulu, halal kah kada kah. Nah, ini pang nang maulah kita baamal tu kada merasa lezat akibat kita tamakan subhat banyak, tamakan nang kada halal banyak. Jadi kalau bisa sambil kita mangaji ya kah, mudahan kita suka menuntut ilmu, suka lagi mengamalkan ilmu, mudahan lagi kita suka membagi-bagi ilmu ya kah. Karena di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan umatnya dengan demikian. Rasulullah nang menyuruh. Kanapa ja kawan ikam bilang amalan salawat ja, kada amalan nang lain? Aku mengamalkan perintah Nabi, Nabi nang menyuruh. Bukan kita ni membaca salawat banyak supaya anu, supaya anu. Nah, tapi kita banyak membaca salawat karena menjunjung perintah Nabi. Apabila kita menjunjung perintah Nabi, sama kita tu menjunjung perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lamun kada tabaca salawat, nah kita tu namanya meninggalkan perintah Nabi. Tentu Nabi itu memerintahkan kita bersalawat, nah, supaya lidah kita ni kita syukuri. Allah Ta'ala mangasih kita lidah gasan babacaan, gasan basalawat. Tapi kita ni pabila basalawat mangantuk, babacaan kada rasa lezat, bah pina bamakanan bangun sidin. Nah, ini kebiasaan kita ya kah. Nah, akibat balum paham ya kah, balum tabiasa ya kah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Aksiru minas salati alayya, fa innaha nurun fil qabri, wa nurun alas sirati, wa nurun fil jannah." Perbanyaklah salawat kepada aku. Penting banyak-banyak basalawat. Kurangilah omong, kurangilah kita tu daripada baucap-ucap nang kadada manfaat. Karena sesungguhnya salawat itu menjadi cahaya dalam kubur. Kita ni samunyaan bakal mati. Pabila kita mati, pasti kita ni ditanam dalam kubur, ya kah? Maka kubur itu sempit, kubur itu gelap, kadada lagi cahaya lampu, kadada cahaya apapun. Hanya nang manjadi cahaya itu amalan-amalan nang kita amalkan. Oleh sebab itu, kata Imam Ghazali, usahakan hati ikam tu senang kalau batambah ibadah. Hati kita senang kalau batambah ilmu. Karena ilmu dan ibadah ini mengawani kita dalam kubur, ya kah. Sabab kubur ni gelap. Ujar kubur baucap, "Ana baituz zulmah." Aku ni tampat yang sangat gelap. "Ana baitud dud." Kata kubur, aku ni sarangnya ulat. Ulat melihat nang mati ni lamak. Bah, kaimungan ulat, jar ulat ni tahan satahun aku makan, ya kah. Nah. "Ana baitul wihsah." Ujar kubur, aku ni tampat nang menggelisahkan. Nah, jadi Nabi memerintahkan banyak-banyak salawat, karena salawat ni jadi cahaya, jadi lampu menerangi kita dalam kubur, ya kah. Cucuk Syekh Sulaiman Al-Jazuli, panyusun salawat Dalail. Sidin ni cucu Rasulullah, bangsanya Al-Hasani. Setelah beliau ni ditanam, hitungannya sudah usianya beliau ni dalam kubur ni 70 tahun. Lalu kubur beliau ni dipindah ke tampat yang lain. Ternyata awak sidin ni kada papa. Kain kaci sidin kada dimakan tanah. Seakan-akan sidin tu baru ditanam. Karena beliau ni urang nang ahli salawat, kuat pengenalan batinnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada wani tanah memakan awak sidin. Nah, mudahan kita kaya sidin jua, katuju membaca salawat. Kada wani tanah menggatuk awak sidin. Cucuk salawat ni dipadahkan Nabi cahaya, ya kah. Nah, jadi ingatakan kelebihan-kelebihan membaca salawat. Napa kelebihannya? Di kubur kita kada kegelapan, kada kadap. Dengan ada cahaya salawat, sehingga kita tenang dalam kubur. Yang kedua, kelebihan banyak salawat, cahaya pada jambatan. Nah, kita akan melewati jambatan yang paling luar biasa. Jalannya 1000, naiknya pulang 1000, turunnya 1000. Jambatan ini kecil pada bulu dan jambatan ini sifatnya tajam, landap daripada pedang. Nah, di bawahnya api neraka, ya kah. Tapi kalau kita ada salawat, salawat itu jadi cahaya. Salawat itu menyelamatkan sehingga kita kada jatuh dalam api neraka dengan membaca salawat. Nah, ini Nabi nang mengisahkan, ya kah. Jadi cahaya waktu kita melewati siratal mustaqim. Dan yang ketiga, kata Nabi, banyak membaca salawat tu jadi cahaya dalam surga. Nah, jadi Nabi memadahkan kelebihan bacaan salawat. Tentu urang nang ada iman, tentu kepingin maamalkan. Lamun dipadahakan kelebihan salawat kada membaca jua, nah, itu menunjukkan hati kita tu handak mati, ya kah. Nah, sama bandingan mulah palah, pian dikisahkan kisah kelebihan kawin, nyamannya kawin, nikmatnya kawin. Kada kapingin jua pian kawin. Nah, ni innalillah. Bisa suanang ni mati pucuk nini ya kah? Nah. Babinian dikisahkan kanikmatannya kawin, kada handak balaki jua. Innalillah. Nah, ini bisa libas kah apa nini? Nah, jadi Nabi itu setiap ibadah apapun dipadahkan Nabi khasiatnya, kelebihannya. Ini sebagai tanda adakah hati kita ni masih hidup atau hati kita ni sudah mati. Ujar ulama, bagus kita tu membaca Ya Hayyu Ya Qayyum, La ilaha illa anta 40 kali sebelum sembahyang subuh, setelah sunat subuh, supaya hati kita ni hidup. Nah, ya lah. Tanda hatinya hidup, ada kepingin, ada keinginan melakukan, mengamalkan apa yang disampaikan Nabi. Istilah bahasa kita, nang penting dulu ada kemauan, ada kena jalan. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, perlu kita ni bausaha ada iradah, ada keinginan. Nah, sama kita melihat kawal tulakan haji, tulakan umrah mah, kita kepingin jua handak tu tulak. Insya Allah kena disampaikan Tuhan ke sana. Nah, ini sudah ada pang tanda-tanda haji kita ya kah, tanda-tanda handak umrah, tapi nang belum nampak adulnya ya kah, duitnya ya kah. Nang penting dulu ada keinginan, ada iradah, ada keinginan, pasti kena ada jalannya Tuhan maulahakan. Tentu iradah, keinginan itu timbul dari Tuhan ya kah. Nah, mudahan hati kita ada keinginan untuk ibadah, ada keinginan dekat lawan Tuhan, ingin melaksanakan ibadah haji, ibadah umroh ya kah. Insya Allah ada kena jalannya ya kah. Nah, jadi penting kawal-kawal nang handak tulak ni, penting kita bapasan minta doa. Kada usah nang minta oleh-oleh. Kena ganang lah oleh-olehnya ja ya kah, kurmanya kena 2 kilo. Nah, tu mauyuhakan nang tulak ya kah. Nang penting kita pesan doa. Sebagaimana sahabat Nabi, Sayyidina Umar bin Khattab ingin melaksanakan umrah. Pesan Nabi, "Wahai saudaraku Umar, jangan lupa ikam doakan aku," jar sidin. Apakah hebat Umar pada Nabi? Tetap hebat Nabi. Itu Nabi tu tawadu. Malajari tawadu ya kah. Bahasa kita, kalau ingin doa kita tu cepat makbulnya, janganlah kita tu berdoa sorangan aja. Nah, anak kita doakan, laki doakan, bini doakan, tetangga kita didoakan. Insya Allah doa kita cepat diijabahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau bandingannya, kalau kita minta permohonan kepada bupati, ternyata dalam permohonan tu banyak nang maneken. Pambakal maneken, urang nang alimnya maneken. Bah, bupati kada nyaman kada mahasilkan, kada mambari ya kah. Nah, jadi Nabi malajari cara badoa, kakawalan siapa aja kita doakan. Kalau ingin doa kita tu dimakbulkan Tuhan. Abah Guru Sekumpul, kita perhatikan doa sidin tu kada tertinggal babuat wa ikhwanina al muslimin wal muslimat. Ini namanya doa bidhahril ghaib. Nah, lakas doa kita dimakbulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi salawat nang dibaca jadi cahaya dalam kubur, jadi cahaya waktu kita melewati jambatan Siratal Mustaqim, jadi cahaya kena dalam surga. Dan lagi sabdanya, sabda Nabi, "Aksiru minas sholati alayya, fa innaha tutfi'u ghadabal jabbari wa tuwahhinu kaidas syaitan." Perbanyaklah kamu membaca salawat atasku, maka sesungguhnya memadamkan kemarahan Tuhan. Allah Ta'ala bisa marah kepada kita, tapi kita lantaran banyak membaca salawat, ampih Tuhan marah. Ampih. Apabila Tuhan ampih marah, maksudnya Tuhan sayang. Dan melemahkan tipu daya syaitan. Nah, sabab syaitan itu diciptakan Allah, ditentukan Tuhannya menggoda-goda kita. Dengan macam-macam jalan syaitan ini menggoda-goda kita supaya kita ni jangan beribadat. Ujar syaitan, kada usah tulak ke majelis, akhirnya ujian ja ya kah. Nah, tapi pian ni ahli salawat, kada kawa digoda syaitan. Syaitan lemah menggoda, karena syaitan tu sifatnya gelap, salawat tu sifatnya cahaya, hilang kegelapan tu dengan adanya cahaya salawat. Nah, jadi kita ni ada bisi musuh, musuh nang perlu kita musuhi syaitan. Napa lagi musuh kita nang menggoda kita beribadah sampai ibadah kita rusak adalah nafsu. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, nafsu itu lebih daripada 70 syaitan kejahatannya. Lalu Tuhan mewajibkan kita berpuasa pada bulan Ramadan. Nah, ini kada beberapa hari lagi kita akan masuk bulan Ramadan. Mudahan kita anggap ibadah-ibadah yang diwajibkan Allah ini sebuah hadiah dari Tuhan. Kalau pian menganggap puasa Ramadan ni hadiah Tuhan, pian himung. Bah, aku bakal diberi Tuhan hadiah nang pahalanya luar biasa. Apa pahala puasa? La'allakum tattaqun, supaya kita menjadi orang nang betul-betul muttaqin. Sabab kita tu balah jatuh dalam maksiat, jatuh dalam dosa akibat kekuatan nafsu. Nafsu itu kuatnya akibat makan, akibat minum. Apakah lagi makannya nang bukan halal, apalagi makannya sesuatu subhat, itu menimbulkan kita koler baamal, baibadat. Cucuk biasanya bulan puasa tu kita kawa sumbahyang tarawih 20 rakaat. Nyaman baibadah, kada tangalih, ya kah, kada ngalih. Karena kita dengan puasa, nafsu kita jadi lemah. Nah, ini termasuk jua melemahkan syaitan dengan banyak salawat. Kada kawa syaitan tu menggoda, kada kawa syaitan tu menipu. Karena orang basalawat tu dibimbing oleh Rasulullah. Rasulullah nang membimbing. Kada kawa nang lain handak membunguli, handak menipu, syaitan bajauh kada wani. Nah, ini supaya kita cangkal semangat, ingatakan kelebihannya. Allah jadi sayang kepada kita, syaitan kada kawa handak membunguli lawan kita. Dan lagi sabdanya, sabda Nabi, من عسرت عليه حاجة فليكثر بالصلاة علي فإنها تكشف الهموم والغموم والكرب وتكثر الأرزاق وتقضي الحوائج. Siapa susah hajatnya, hajat ni urusannya. Kadang-kadang urusan kita mencari duit pina ngalih, urusan handak babini ngalih, susah. Nah, pasti kita ni kadang-kadang tatamuni nang susah nang kaini nah. Napakah nang diinginakan balum-balum kabul? Napakah nang kita gawi gak ada halangannya? Nah, ni ujian kita hidup, ya kah? Pasti kita menemui nang susah, nang payah. Tapi dengan ada salawat akan mudah. Nah, jadi pabila kita dapat kasusahan, kapayahan, jangan gelisah. Ada jalan, jalan keluarnya. Jalan keluar daripada kasusahan itu dengan beribadah. Kita kebiasaan pabila dapat kasusahan itu kada baibadah, babacaan kada, hanya kebiasaan kita ni pabila dapat kapayahan garunum, garunum. Kadang-kadang waktu kita susah itu maniwas, kadang maniwas lawan anak, kadang maniwas lawan laki, kadang maniwas lawan bini. Nah, tu kada sasuai urang baiman. Urang baiman tu ada bisi Tuhan, mangadu lawan Tuhan. Wasta'inu bis-sabri was-shalah, innallaha ma'as shabirin, ya kah? Jadi ada apakah, ada apakah, ni hikmahnya supaya kita menghadap kepada Tuhan, supaya kita tambah yakin kepada Tuhan. Mudahan kita bisa semacam itu, ya kah? Jangan garunum-garunum, bawa sumbahyang, bawa babacaan. Salah satu bacaan nang bagus dibaca waktu kita dapat kapayahan, bawa bersalawat. Nah. Maka jar Nabi, perbanyaklah bersalawat kepada aku. Nah, ini hikmahnya Allah Ta'ala mendatangkan kapayahan, kasusahan, supaya kita banyak batawassul, supaya kita banyak perhatian kepada Rasulullah. Karena Rasulullah ni nang disayangi Tuhan. Rasulullah ni urang nang dekat lawan Tuhan. Nah, ya batawassul, basa kita basalawat. Kadada Nabi memadahkan jumlah banyak. Nah, ya kah? Pokoknya lebih pada tiga kali banyak. Apalagi sampai 300 kali itu banyak. Apalagi sampai 1000, ya kah? Maka sasungguhnya salawat itu menghilangkan kasusahan dan kapayahan. Kapayahan apapun, kasusahan apapun, diangkat Tuhan, dihilangakan Tuhan. Ini janji Nabi. Janji Nabi pasti, janji Allah Ta'ala pasti, janji wali pasti. Tapi lamun janji pambakal maantara, ya kah? Nah, palsu kah? Nah, Nabi kada badusta, Allah Ta'ala kada badusta. Dengan datang kapayahan, lalu kita bahimat membaca salawat. Kanapa jadi baca salawat banyak? Nabi menyuruh, ya kah? Dan salawat kalau kita banyak kita baca, ini memperbanyak rezeki. Rezekinya diberkahi Tuhan. Duitnya kada mau habis. Kada bisa sidin tu kasulitan duit. Malah duitnya nang datang, rezekinya nang datang. Karena inya dikasih kaya, Rasulullah dikasih dunianya nang datang. Apabila kita betul pengabdian kepada Allah, betul menjadi hamba Allah, semua dunia menghadap kepada inya. Tuhan sudah baucap lawan dunia, "Wahai dunia, siapa di antara hambaku nang betul pengabdiannya kepada aku, ikam siap jadi pelayannya." Dunia baucap, "Ya Allah, ulun siap jadi pelayan." Nah, jadi kita ni baniat hati enggak handak baibadat, handak basalawat, insya Allah napa ja dimudahkan Tuhan. Nah, mudahan ai kita ni tabiasa enggak handak baibadat. Kanapa handak baibadatnya sudah kenal lawan Tuhan. Setiap orang nang kenal dengan Tuhan, kenal dengan Nabi, pasti ibadahnya banyak. Pasti inya sibuk dengan ibadah. Ujar Rasulullah dalam hadis, "Wa kafa bil ibadati syughlan." Cukuplah orang nang baiman itu kesibukannya dengan ibadah. Termasuk ibadah tu kita bazakat, termasuk ibadah tu kita membimbing lawan anak, membimbing lawan bini, baik lawan tetangga, baik di masyarakat tu ibadah, ya kah? Lalu rezeki itu, kata Syekh Nawawi Al-Bantani, rezeki itu dua jar sidin. Ada rezeki itu nang bisa dilihat dengan mata, makanan, minuman, duit, pangkat, pakaian, bini, nah, dapat minantu, dapat cucu, tu rezeki nang nampak. Ada jua rezeki nang kada kawa dilihat dengan mata, tapi bisa dirasa dalam hati, adalah makrifat kepada Allah, pinandu lawan Tuhan, pinandu lawan Nabi, cinta lawan Tuhan, cinta lawan Nabi. Ini rezeki jua namanya. Namanya rezeki batin. Seberapa kuat kita keyakinan dengan Allah, dengan Nabi, maka hati kita lapang, tenang, cukup, kadada kegelisahan. Mudahan kita selalu tenang, lapang. Dengan lapang, dengan penuh perhatiannya kepada Allah, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, kelebihan kita banyak membaca salawat, menunaikan segala hajat. Hajat kita lakas dikabulakan Tuhan. Tentu hajat-hajat nang Tuhan ini handak dapat makrifat nang sempurna. Kadada kepingin lagi pang nang Tuhan ni handak babini. Sudah uyuh, ya kah? Hajatnya supaya husnul khotimah. Hajatnya supaya waktu mati nitu asik lawan Tuhan. Nah, ini hajat-hajat nang Tuhan nang kaya itu, ya kah? Ditawari babini kada lagi, sudah tuhuk ja, ya kah? Nang bujang sudah jua merasai, nang balu sudahnya. Nah, tentu hajat nang tuha tu makrifat kepada Allah, husnul khotimah, dan waktu mati itu dalam keadaan syuhud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita waktu mati itu senyum, tenang. Nah, bisa kah pian maitihi urang nang handak mati itu, nah, ada nang tenang, ada nang galisah. Nah, itu ketentuan, ya kah? Tapi urang nang ada bisi ilmunya senyum ja. Sebab mati ini bulik. Bulik ke mana? Bulik badapat Tuhan. Musti kita imung. Ujar Imam Ghazali dalam kitab Ihya, kalau kita usia ni sudah tuha, tanda-tanda mati pina banyak sudah, Harus kita maingatakan nikmat Tuhan, maingatakan rahmat Tuhan, supaya matinya senyum, supaya matinya tenang. Adapun hajat-hajat nang anum-anum, handak babini, handak balaki, handak anu, nah, macam-macamnya hajat. Ingin hajat capat dikabulkan Tuhan dengan banyak-banyak membaca salawat. Ujar Abah Guru Sekumpul, tamasuk salawat tu kita membaca maulid. Maulid Azab kah kita baca, maulid Habsyi kah, maulid Barzanji kah, itu isinya maulid. Apa, salawat jua. Baca qasidah itu hakikatnya salawat jua, ya kah? Baca burdah itu salawat jua. Ujar gurunya Datu Kaspul, Syekh Yahya Abu Liman. Jadi rata-rata ulama nang ada di Martapura maamaalkan burdah itu ijazahnya dari Datu Kaspul. Datu Kaspul maambil lawan Syekh Yahya Abi Liman. Dalam ijazah sidin, andai kata ulama tu kadada nang manyusun qasidah, hanya ada qasidah burdah, nah, maka qasidah burdah ini sudah lengkap. Luar biasa pujiannya sidin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila kita membaca qasidah burdah, sama kita tu namanya bertariqah dengan tariqah Syadzaliyah. Kata gurunya Datu Kaspul, qasidah burdah itu wirdun minas Syadziliyah, amalan wiritan daripada tariqah Syadzaliyah. Almarhum Datu Kaspul, almarhum Guru Haji Anang Sa'rani, almarhum Guru Bangil, sidin maamalkan qasidah burdah itu saban malam Salasa. Dari ijazah guru sidin, ya kah. Ada jua ulama tu nang maamalkan saban malam Jumat. Nang penting dibaca, ya kah. Urang nang maamalkan apa, burdah itu hajatnya dikabulkan dan inya disugihakan sampai tujuh turunan. Maka sugihnya sugih nang sosial, bukan nang sugih bakhil, bukan nang sugih apik, bukan sugih nang pamalar. Nah, ini qasidah burdah termasuk salawat jua. Malah ini qasidah nang disaksii Nabi. Lalu cara urang dahulu membaca qasidah burdah itu, satu bait baca maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Imam Al-Busiri sangat senang qasidah burdah tu dibaca, tiap-tiap dua bait dibaca maulaya shalli wa sallim daiman abada. Sabab kalimat maulaya shalli wa sallim daiman abada ini salawat nang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, alhamdulillah di wilayah kita ini di mana-mana membaca qasidah burdah, membaca maulid. Cucuk daerah kita ini dinginan karena banyak salawat. Ini berkat Abah Guru Sekumpul nang asal-asal mula mengamalkan, mawandangkan ini amalan. Nah, kita dapat nikmat dikasih ulama nang sifatnya membimbing, sehingga kita akan selamat, sehingga hati kita menjadi lapang dengan ada bimbingan. Tentu beliau itu membimbing sekalipun sudah meninggal, kawa sidin tu membimbing. Kalau kada hilap dalam kitab Tuhfatul Murid, syarah daripada Jauharatut Tauhid, pandangan guru nang sudah wafat itu kuat, tajam, ya kah. Nah, karena guru tu sudah meninggal, kada mengurus dunia lagi sidin. Kada makan sidin, kada minum, ruhnya kuat. Malah lebih kuat membimbing beliau setelah wafat daripada waktu hidup. Nah, kita yakin beliau tu membimbing. Jadi rancaki bahadiah, bahadiah Fatihah. Nah, ilmu nang ada di daerah kita ni jalur ilmunya melewat Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani ni mendapat ilmu dari Rasulullah. Yang awal menerima ilmu Allah Ta'ala adalah Rasulullah. Rasulullah membagi-bagi, lalu Syekh Abdul Qadir Jailani nang mendapat limpahan. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani melimpahkan ilmunya lawan Syekh Seman. Nah, Syekh Seman melimpahkan ilmunya lawan Datu Kalampayan. Datu Kalampayan melimpahkan ilmunya lawan Datu Kaspul. Nah, Datu Kaspul melimpahkan ilmunya lawan Guru Sekumpul. Nah, mudahan kita selalu bahadiah lawan sidin. Ini jalur ilmu di kayah kita ini, ya kah. Apabila kita bahadiah lawan sidin sampai, pasti sidin sayang. Tahadau tahabbu. Apabila kita katuju bahadiah, sidin sayang, sidin cinta, hubungan rohani kita kuat. Roh ini kada mati, hanya bapindah ja, tapi kita katuju bahadiah tetap manyambung, tetap beliau memandang. Nah, hingga sini yang kita bacakan, mudah-mudahan kita diberi Tuhan istiqomah dalam majelis ilmu. Mudah-mudahan kita kawa taamalkan, mudah-mudahan kita menjadi umat yang pandai menggembirakan Rasulullah dan menggembirakan para guru-guru kita. Amin ya rabbal alamin.